En el proceso TIG-LIP, el equipo trabaja maravillosamente y lo puedes utilizar para balconería o cualquier otro tipo de fabricación de muebles, ya sean acero de carbono, inoxidable, titanio. Solo recuerda que no es grado alimenticio, ya que requiere del contacto del tungsteno sobre el material base para poder abrir el arco. Pero de ahí en fuera, cualquier otra aplicación que tú puedas utilizar con el proceso TIG es altamente recomendada porque puedes regular desde 10 amperios hasta los 200. Por lo tanto, vas a tener un gran ciclo de trabajo y una excelente estabilidad de arco eléctrico gracias a que tiene un voltaje en vacío de máximo 20 voltios en el proceso TIG-LIP. En el electrodo tenemos el voltaje en vacío de 80 voltios, reales 79, checaditos.